Dumelang Thobela re a lotšha gotlhe mo e leng gore le theleditše le go bogela le gona letšatšing la lekgono ke la bohlano go taba ya ka le mankoko baby tše ka moka o di hwetša gore kgokaganyo tša leago tša Thobela FM Thobela FM ya ka se fetwe le go subscribe dira bjalohle wena go mo gona le dikgaolo tše e leng gore di go fetile kua morago di latele o kgone go ithuta tše dintšho go tšwa go tšona na le kgone ko go swaretše mang le kgono lona le e le la bohlano ra tseba re go thoe go na le dingaka tša setšo tša go fapafapana di-traditional healer traditional eng bjale go na le holistic healer ko re tlo bolelang lena letšatšing la lekgono nna la mathomo ge ke mmona ke ga ba bala menwana ya batho ka mo methalo ya ka mogare ga seatla go botse gore o tla huma ba o tla dila na o tla phela goba awana nke le kgona tsa re botse gore ka bela gore se segolo sa re tshwaretseng sona ke sefe ka baka ra gore ke kwela bolela le ka manala basadi re a re dira manala re ra ipotsefatša nna e ka bela gore re a tseba gore seo se ra goreng na mosadi o ke mang ge se seja Imelda nna ke na le yena ke a motamiša o seja Imelda Thimele Thobela le kae? re bone le kae Rona. gape ge re tlhakane le batho ba e leng gore ke mangaka re tsebe re a thokoza re a thobediša re a dumediša re dirang mo go wena re dirang Wa tseba monna, simple, madume ke madimo. fela O re hai ke re hai, o re thobela ke re thobela. a go ne le gore ba tle ba rae o nyaditše sedimo sa ka Because ebile thokoza ke ra ya line le nna ke nna motokwa. And then nna nka no re maybe ke re motho a ka ra ndumedisanyo ko mpontšha yona tlhompho wa ka no re thobela ngaka ke feditše. ge o le holistic healer o seja o tshwana le motho a thwasitšeng o thwasitše o tseba bongaka ka moka kakaretso a re tlhalosetše ka bowena o mang ga botse Nna ke nna holistic healer. yeah Ke rile ge ke tsena ka ra tša sedimo taba tša go thwasa ka lebelela gore gantši ge re thwasa ba re ruta dihlare tša go fodisa mmele tša go fodisa moyeng and then mare ge re ka tšetša ka mokgwa re naganago ka ona moya wa rena o tlo change okay le mebele ya rena e tlo change so ka re mo go nna ka ra wa ke didia holistic ha le no ra gore ka mokana ga tsona ka mokana ga tsona ge ke bereka mo wena ke bereka ka monagano ke bereka ka moya ke bereka ka mmele why mmele ko ona ile gore o tshwantse gore o kitime o dire 1 2 3 4 okay moya ko o tlisetša o le thabo ko o tlisetša o courage monagano ko ona gore ne tsoga o yo apply tsoga and work on that proposal ya gago okay e dilo tše tharo tša thoka balance re tlo no bona motho a no tshwana ka leoto le kitima plekete mara a sena tšwelopele ya bophelo okay ke a go kwa ebile o tliša kgopolong e nngwe o phela o bolela ka dilo šitše gore ke ditšhakra oba ke ditšhakra tše gore tlo tsena go tsona re botse go leng ga gago o thaba botokwa ngwane mma re botse gore o tse ngwane mo bjang ke thaba botokwa and then ke thomile go wa o re o lwala malopo ke bala sa B ke thomile ke ja mogodu sa tsene o ntšha dilo tše ka moka le ga bjale ke ja chicken fela akere and then ka gola ka ya high school ke no ke dira marematlou wa ka ebile ne ke wa lo feta mare ka no feleletša ke tšweletše ka ya University of Limpopo ka ya ka study sa BA Media Studies ka ba ka dira le honors ya gona ge thoma ke re ke ya go masters ke thoma ka tsona di-proposal tša ka lengeng ao ba fihla badimo ba rawa ke gale re o letile ka namile ka tsamaya ka thwaso ge ke le ka ara thwaso ke thoma o tseba dilo tše ba re ke di-chakras ka bala ka tša di-chakra I'm a qualified chakra han re no re ke pitša ra re ke rena di-reiki han ke batho ba di-chakra and then ka le mo rawo o na le mongwe a tlo nyaka marapo mare o tlo nyaka ke mo lebelela ka gara seatla ka palm ka ya ka direng ka ithutela tša palm reading ke motho e le gore I'm a qualified palm reader ka tsamaya tse tlong ka re ke balabala ka kry-a le gore a se letsogo fela le maoto a rena menwana ya rena le part ya menwana is linked to our organs ra re menwana ke o e lebeletše se o e bolela se seng ka fase go tlonya ka gore ke tšwele seete ke a tseba gore ge pelo ge motho a tshwanya ke bolwetse ba pelo ke ya kae ka mo fase ga loto re bitša reflexology le yona ka e bala ke a e tseba ngwagago ko registera ye ba ro ke logotherapy finding your why a ke re la bona batho ba tsamaya ba ya di-rehab ba dirang ge ba boya ba boelela back ka lebaka la gore a ba kry-e gore why are they existing it's finding your purpose then ke nagana gore ke tlabe ke dira justice to the healing practice yaka
nna re kgane a go thwa sitše fela wa o ile go kobela wa boya ra o direla mokete tšhaile a o diritšetša gore o ka tseba sele go ra re le no tshwana le di-medical doctor o ka nyaka gore wena nna ke nyaka go specialize ka sele ke seo se dirang ke se ke se dirang because batho ba bantši ba batlane go nna ba tla ba go betše moyeno feta batho ba re rene ba na le sefola ba na leng and then o kgona go bona gore ge motho a nyetšwe why ya gage o ba purpose ya e ka mo ara lenyalo ge lenyalo le fela a sana purpose o thoma o phela alla o ba ka re pelo ya ke nyane o bona nka re dilo tša ya di sepele and ka moganowe bjale nna ye ke dirang kore e tla man kry-a purpose yago o tlo bona you gonna make it o semelta go bo wewa o sa le monyane kua morago sekolong o bo tseba gore o wišwa keng ba ine ba ele ya gore o bile gwane o tuma re go na le bolwetse ba gowa bana ba sekolo sa kae ba wa goba go na le ngwane mongwe ga mamang wa wa ebile re ko botse sa o makatša ko sekolong sa ka nako tša ona ebe ke sure ebe re sa fitlhe ba bararo ba ebe rewa ka nako tšela go bo sa weo kudu nna ne ke we re thapelone ko re ba ka no thoma ba opela difelane ke wa ene ke le motho e le gore ke rata kereke ke goletše ka ra kereke but ke ile ka re ke le high school ba ya ba mpotša gore ke a lebaka la ene ke wa and then ba tlo nna ba kgopetše badimo gore ngwana a ye sekolone a nyalwe a be le bana a kry mmereko le tla kgona le boya ka morago gora gore ka re bile setho tlhalositse gore na le ba kgopetše a se ba go tshwenye mo tabeng tša nyalo ka baka la gore badimo ka re go ka se ba phethele o tla re kgoditše motho la nolwa la kgaogana wa re bana ba se be gona ba iputša gore gane ke sentše kae go fitlhela o tseba nnete ya gore o tshwanetse o fete mo pele ene rolwa bjane ka lebaka la gore ke motswalaka so le ge re lwa family le family ka mokana bona ba nyokono bona lenyalo le le tswela pele ke bongaka bo dirang gore o nyale ke motswala ka baka la re go tšeretse ba re ngwana malomeng ya le go mo di bolešake a se bongaka nna re no kopana mo re kopanao mare re botša batswadi ra le mo re bo kukwa rena ka moka ba tswa ka ga mmatšhaka wow okay o tlhalose dilo tše leng gore wa di dira o tšetse o tlhalosetse le ka manala re tlo tsenelela tabeng ya manala a re thome di-chakra ke di-chakra ke dilo tše re di bitsane gore ke di-energy devices tše di dulang godimo ga mokokotlo wa rena spinal cord sa rena ke tše 7 tše e le gore ke tše digolo ke tše dintšhi tšona ka dinumber mare tše digolo ke tše 7 re thoma ka ya mathomo ke ba e bitša gore ke crown chakra ke chakra ye e le gore e sepelelana le tša semoya o ka ba o dumela badimo o ka ba o dumela modimo o ba o ka ba o dumela modimo itseng so ge motho o bona a thoma gore e be ile morapedi a tlogela go rapela a kwa o ka re bophelo ba ya a e se bona o ra gore ye e dirang e blokegile la nkwa kere ka nako tše dingwe go blokega re boelela kwa monaganong wa rena ka nako tše dingwe rena re no fela re ra wa ko tšhela snape fase badimo ba ka ba tla nthusa mara re tšhele snape fase fela ra dula re tšhela snape fase ra dira tše re tshwanetse gore re dire so that badimo ba rena ba tle ba re khumane tseleng rena re setse re bereka nka se no tšhela snape fase ka re ke nyaka 1 million o ra gore ke tšhela snape fase ke kgopela 1 million ke tshwanetse gore ke dire se batho bao ba le 1 million ba se dirang ke tsoge through ke kopane le batho ke dire di-proposal ke dire ke tle ka kgopolo ye e le gore e tla thusa setšhaba ebile e tla ntlisetša yona 1 million ke the crown chakra kere so crown chakra gantši nna ke bona mola batho ba sekereke ba no re tla bitša leina la mamang in the name of mamang dilo di tla loka mare a ke gane re bitša leina a re bitšene leina re yo bereka leankwa kere so go re ka bona re bitša leina mare re sa bereke re bitša leina re dutše fatshe re re in the name of mamang go tla diraneng rena re a rapela re a fasta mare re sa ye ra nyaka our why re sa bereke ka dilo tše le gore di tla re tlisetša matlhatse le matlhonolo a re a nyakana a ka se be gona ke mo re re nene spiritual crown chakra e blocked ka nako tše dingwe ke rena ge re ya dikerekeng go fihla ka kerekeng o ba le bothata le moruti namile ga o sa ya kerekeng ore o ya ngakeng go fihla ngakeng o ba le bothata le ngaka then ga o sa ya ngakeng o thoma rena dingaka di ambora ke ka lebaka la gore ye ya gago e blokile cause o tshwanetse gore o tsebe gore semoya sago ke wena le your divine power a se wena le motho o mongwe le gore o thusa ka tša semoya ke a mathomo ya bobedi ke the third eye ke letlho la boraro
leihlo la boraro le ra gore ke bona dilo tse e le gore batho ba bantši a ba di bone ebile nna nka kgona le go bona gore ka mengwaga ye metlhane e latelago nna ke tlo dirang go ka bona motho e be e le motho wa molori e le a dreamer wa kry e le gore a sa dreamer a sa re in 5 years this is what I want to do, this is my plan for 10 years o tsebe gore mo o blokeile cause a sa ke bona in 10 years to come and ora ra sa na le purpose ora every day o no re today ke la botlhano ke shapo e re ke bone gore le ntlela ene a sa na gore go sa ke nyoko drying ba bangwe e affecta rena batho ba semoya o go re gona o tseba re ba re mamang o tlo no re o tsena re o na le selo kampeni wena today o kopane le motho o nametse taxi e rate wa nkwa kere ge batho ba le bathomo sa ba le pono then re re kene third ai ya bona idea eng e tswalelegile la nkwa ke third ai no go dingwe ka bloga ka o re bule ya kudu tse dingwe tse a ra tshwanela o di bona es batho re no tshwanela go re tšo mo go tsona re phelo bophelo cause o ka di bona le tsone di tlo feletse dirang do di step up bophelo ke a bobedi ya boraro ke through chakra mashaba basadi ba bantši ba South Africa ba bolaya ke because re rutilwe re lailwe ge re nyalwa gore mosadi go go dira so so ye ke through chakra ke a mogololo ke ge motho a kgona go ke explain goba motho a kgona go ke tlhalosa so go o ka re o ikwa botlhoko o ya re o lata bo mma ba kereke o ba o lata mogekolo ra o ragadi or motho ile gore o ba atile o nyalela monna hao ba no re a wa fumula ke tša malapa ka moka fumula ke tša malapa ka moka tšedile motho la atletse smoke yo banna re tlo bona botse re tlo bona motho a rogana re tlo bona because dilo tšela na tshwantse o ba di bolela ka moka e be re ra disappress re fumula le yona e kgona go blocka for motho wa o bolela kudu ke a tsena ka taxi-ni ka o kry-a o semankoko ke setse ka 10 minutes setse ko botse gore ke nna mang ke na le koloi tse kae ke na le ene wa bona nna monna ka ona le ene re na le eng ebile re tswa kae ka 10 minutes o ra gore ene ye e blocked o ke tlhalosa kudu ene ke yone nngwe le gore mo semoyeng e na le go blocka mahlatsa a rena ka gore ke tlhalosa ke nyako dira se ka morago o sa ke dire o disappointile batho bale o disappointile le ngwana o monnyane the inner child in you because the inner child o setse a kwele wena gore in 5 days ke nyoko ba ke lositse 1 kg so o sa lose inner child ya re motho o bolela maka motho o mpotsa maka namile le yona a e sa go tshepa ke ye mmala wa ye ke o mo blue ye ko mo indigo o ko mo purple o wa the spiritual one wa ba le the heart ko mo green the heart e bolela ka maikutlo a rena ke chakra ya bone e bolela ka maikutlo a rena e bolela ka dikwi tša rena ebile e bolela kudu ka taba ya tshwarelo go ka bona o palela ko tshwarela batho ebile o feta 2 years o feta 3 years 5 years o tseba gore heart chakra yao e blokegile yona e again and then go ka bona o le too much sweet re no gata wa no ra ke nata le yona e blokegile because le wena o tshwantse go protect maikutlo a gago ene di a blockana dilo tša ape ke tlo o botsa ka gore e blocka bjang ra tsamaya re tla ya botlhano ke ba re ke swala Pepex this one ke a matla ke nako tše email da tsena ka ga ya ke fila gore kwa o lla ya ka ka or ke nako tše le email da tshwantse ra bolele ko setšhabeng a hoa sketteso a tshwara dilo ore ka lebaka la gore a ke na matla ke try o distracta gore nna ke ska ba so e bolela ka self esteem gantši mare also e bolela ke le ka ntho e ba re ke ego wa e bona ego ya batho ba ba le ego e nngwe ntšintši ya gore re tshwantse gore re mo file a tsena ke ego ke ene ke the solar Pepex ye manna e matla e ka o thibela dilo tše dintši ebile e ka o bulela dilo tše dintši ra tla ya botshela ya botshela ba re ke the sacral wa ikwa le lentse la ona le na le bo crack e re sacral e bolela ka ene e bolela ka taba tša thobalano ge o dira thobalano kudu yela gore o le mmerekone o ka re ka lantšhe wa re kiti wa boya everyday awa e blocked and go sa e dire gore nna ke fitlhe molele gore nna ke nyako e dira selepesi 1 2 3 4 e blocked
ka lebaka la ene ke mo creativity ya rena e bene le gona a ke re mare wa tseba gore after a good one mosadi wa pela dikoša ba re o tša lesuelo wa ka fiela le baišano ka ba suelela wa pokolola o toropo wa dira spring cleaning o ra gore ke mo ene le yona after mo ba bantši ba tšea laptop motho a thoma ka proposal motho a ngwala report why because creativity e dutše ke e dutše gona mo ya mafelelo ke the root chakra ke medu ya gago e re ka re tsena re ra Ausimankoko ke mana are ke nna Ausimankoko ke bereke se aowa a o sa tseba root o tshwantse gore o tsena ba re ke wena man nna ke no thoma ke re nna ke nna setolo sa tše bana yeah wankwa ke re ke nna wa kgomo iletše moselaolale wa bona gore ke a ke tseba gore ke nna mane ke di-root tša rena so ge root ke chakra ye tee ye le gore ge e ka blocka di-chakra ka moka so mare tše tše dingwe di a blockana o tshwana le motho a tsamaye a ye kerekene a kry young pastor a e so nyala kere young pastor a kere ke heart e fotse in love with a young pastor ra thoma o rapela ra fasta together and then ka morao young pastor mpeta a ke re nna ke expect gore young pastor e ka mpeta namile o ra gore semoya sa ka se dirang sa tswalele pelo ya ka e dirang ya tswalle mo gona ke tlatla ke sa ba submissive ka tša thabolana nka sa ba submissive so la bona gore chakra ye one e ka kgona go tswalela chakra tše tharo ke mola motho a rene nna a ke sa nyaka lenyalo a ke sa nyaka go bona kereke o ba ke sa nyaka go bona ngaka o ba ke sa nyaka enene ke di-chakra tsona tšeo okay re ko lebele ka di-chakra re boletse ka ntlha ya manala go le gare o tswela pele o fodiša batho semoyeng manala re dira mebala go fapafapana re sa kwešiše sa le ka noko ba re mmala mo phepolo kwa gore o ra gore o tlhakatlhakane ka maratong a ke tsere ke nete go fitlha kae ba re o tlhakatlhakane ka mo maratong a go šomega ke tse gore ke go ithomela go bakeng o tla re tlhalosetse ye phepolo go tlhakatlhakane semoyeng o ra gore a o sa ke tsebo tlo kry-a beke ke re ke a kerekene beke tlane ke re nna ke a tšhentšha ke apara speaker beke ka re wa nkwešiša motho wa go ntira manala se ka batse go ntšhibile phepolo mare ka nako tše dingwe a se o tlhakatlhakana fela ka nako tše dingwe it might mean gore nna ke tšhentšha religion yaka goba ke tšhentšha se sengwe maybe ke tloga from badimoni ke a kae ka ara sekereke ke sona e le gore ke a laena le sona se tlomperekele o sija ke tla mo go wena ka manala a gago ke kgopela gore o bolele ka manala ka mebale mekhubidi ka re wena o na le tše dintse o di dirang mo manaleng a gago ke nyaka gore botse gore dira gore mmala o ke o dirileng o mokhubidi o ra gore se ka tlo kgwetsele gore ke tlišetša madimabe mo a ke tsebe o bolela ka passion a kere ge e le gore ka nako ye o thabile o tlo thaba kudu-kudu ge e le gore ka nako o na le project e le gore o bereka mo go yona o tlo e fa maatla mara e le gore ka nako tše Imelda o kwatisitše o motlhoile o tlo tlhoye Imelda 101%. E no ra gore ka nako ye nna ke bereka ka passion ye ke rene ke e dira ka moka ene ye ke re ke a le sabile a ke tlo e tshwara re gomela ona mo pele ga go tsenelela taba tša ka kudu a re tle mo wena okay o na le o rota manala wena ka bo wena o kgetha lenala le leng gonelo a re bolele ka lenala le la gago la bobedi o le thalathadile e ra goreng ntho o e dirile mo ntho e ba re ke yin yang okay e ra gore ka ra ke re wa bona gore ke black and white ka mo saeteng la bo white o na le dot e black ka mo saeteng ya bo white o na ka saeteng ya bo black o na le dot ye white so e ra gore ne ka gare ga bophelo bo na le positive le negative ka gare ga bo positive go na le negative le ka gare ga bo negative go na le positive ene yo ke bophelo o ka bona wena o phela bophelo ba o dilo ka mokana tsone di negative o na le ntho ngwe ya post ka wena and go ka bona o phela bophelo ba o bo le positive ka moka go sena le se le gore o tshwanetse gore o bereke mo sona se le negative se sengwe se wrong ka ona o ra gore o ignora tše dingwe wa ke potsa gore everything it's hunky dory ke yona ya manala ka ke phela ke dirile manala a maso why ka lebaka la gore mmala o moso ka kwa tša semoya re o rephela di-energy so ge ke tshwara batho ke ba dira di-chakra ke tshwara ditaola ke tshwara ditlhare di-energy tša batho ba ke tla ba ke bereka go bona ke ba tlintsha ke ba ntšha senyama ke ba ntšha sefifi I ditle mo go nna so that is why ke phela ke dirileng ke phela ke dirile black ke no decorator lenala la bobedi fela ka lebaka la gore ke fa message gore in the positive
there is a negative. Okay. Nke gore fe mebala e mengwe e leng gore tshwanetse go ikwešiša ya manala gore mmala o ra gore o ra gore o ra gore Okay, a ke re bile ka black, re dirile red, re dirile a re purple. dire orange. Okay. Wa mona motho wa orange Mm. a lebelele taba ya thobalano. Mm. It's either ga e dire or o e dira botse or o e dira le balekanye ba bantši o tshwanetse o ra e balance. Serolwana ye o ra gore And tla ba le then ga bothata. motho a ya go yelo o ka lebelela yelo ba e Mm. rataneng basadi ba bantši banyana ba rena ba e rata ka bo di-spring so Mm. ka lebaka la gore motho o fila gore yo gale ke ka rasa mana wa wana show off Eh. because yelo e sepelelana le solar pepex ya eng ya the power in you ya self-esteem a ona motho a ile ena apara yelo a ba fase o ile mmana a tlhoname a pere yelo aowa yelo e ra gore Yelo e go bea the kwa. power in me le self-esteem e re le Yeah. ba le ba re nna mebile a rena o ka re a se yona ba apara roko dire Yeah. dire flawless aowa bona o tlo motho a ra kgole O tlo dira gore batho ba phele ba pere yelo. ee Okay, mmala o mo pinki. mmala o mo pink self love o ka no bona o dira mmala o mo pink o ra gore ke nako e le gore wena o re wa tseba ke eng ke gale ke tlhokomela setšhaba ke gale ke tlhokomela kereke ke gale ke tlhokomela balwetse ke gale ke tlhokomela mathasana ye ke nako ya go tlhokomela nna ke self love ke nako e le gore wena o choose wena bjanong a o sa lebelela gore mang o shota kae o lebeletse wena. Okay. O Simelda ke nyaka gore nna le wena re feleletse ka tša holistic healing re tle re tsenelele go mmasebotsana ka baka la gore le go ba mmasebotsana go mmasebotsana go na le ngaka engwe ke bile ka bolela le yone le yone a bolela gore ke mang a reng dingaka di tshwanetse di be di tšhila dingaka di tshwanetse di be ka mokgwa motho a re a kopana le yona re ai motlhomong ke tlano bona mo kare o gora gore ke yona ngaka ka ntle le moagono gore ke bone ke nyaka go tseba gore ngwaga ke gona o thoma re sa le kgweding ya boraro mo e leng gore batho ba tlhwa ba itseba batho ba tlhwa ba ikhwetša wena motho e leng gore motho le ga ka motsoša ka ira lesomepedi bošo a re banna star sign sa ka ke Scorpio nna ngwago kwa ka go ba swaka o ka kgona go thuša ba babedi ba bararo ka no topa di-star sign tše pedi ba tše tharo ba botša re dira goreng ka bone a ke thome ka ngwaga okay 2026 ke ngwaga o re bitsane gore ke ngwaga of the fire horse ke ngwaga wa pere re ke reflecta gannyane ka 2025 2025 e be ile ngwaga wa noga noga ke re ra tseba gore mo e fetileng re tlo bona ka letlalo so ngwaga o fete o ka bana batho ba bantši they were working on themselves because e be re try go apola diaparo tše e le gore a se tša rena tše e le gore batho ba re categorise ba ra wa wena e ba introvert wena o tla kgona go dira manala mara o align le manala ebile a o rate art wa nkwiša because o kgethetswe ke batho ba lefase e be re apolla diaparo tšela e le gore ga di align le rena so mola re di apolane re kgona go dirang a di sa re imela re kgona go ketima ke ngwaga wa fire o bona ngwao o ka bona o sa dire ntho ngwe ka bophelo ba gago aowa eno na maone re aowa e re ke ngwadise mmušare ke tlhokofalle ka a ke sana purpose because this is the year ye lo re is the year of the movement o ile a bona pere mare e ketima o ile a bona mollo within the seconds o ba o tšere building e re bene ka re ona ka moka this is the year of the fire this is the year of the consuming fire a kere ke ngwaga o ile gore motho o mongwe le o mongwe ntho e be e le gore e stakile bophelo bao wa e stakolola ke ngwadile mo letlakaneng la ka kare our breakdowns will be our breakthrough this year everything that e be yo beya fase this year e tshwanetse gore yo kuke e go phagamise ke go kwele ke kgethe star sign se sengwe le se sengwe goba wena tse o ka dinaganang tše tharo fela okay a re nako ya rena ya fela a re thome ka leo leo a kere ke di-tiger and then ba kopana bjane ba kopana gore bona le di-horse ba ketima so leo this is the year ya bona gore you don't take a gap year this is the year ya gore a o dire selo ka moka kore a o dire something sa gore o dula fast this is not your resting year ke ngwaga o e le gore wena o tshwanetse gore ntho ngwe le ngwe le gore o bonye ko e dira wa e dira o tlo ba le maatla o tlo ba le focus o tlo ba le anything okay ya bobedi ya bobedi ntšhusetše Scorpio Scorpio nna wena this is the year mo e le gore o tshwanetse gore o bereke ka di-emotional control okay re tlo gata di-cons a gata le ke batho ba bo sa nane gore ba tlo ba o gata di-cons mare reaction ya gago ya maikutlo is gonna be everything reaction ya o e tlo gore bolediša oba reaction ya o e tlo gore fomotša ka the time
re be re fomotsa ke vuvuzela ka 2010 wa nkwa kere Go go kwele. ehe Okay, a re gomele gona fao re a tseba re tla bolela gore ba ba nyakang go tseba go feta mo ba go khwetša kae bommasebotsana ka metsotso e mebedi fela ke re bolele ka go bommasebotsana gore o thomile kae gona bjale go tla kae ka bommasebotsana. okay bommasebotsana bo ke category la basadi ba banyetšo ke Mrs Limpopo so nna ke sa le ngwana ke re mpona gore ke na le matlhale ge ke sa le ngwana ke dira di-contest mare because ke short ne ke phela ke sa win so ntwela yo ile yang khosetša bothata the inner child and then ka re ke bona category yo ra ba lebelele height ba lebelele ka re tatse I'm going there then I went there and I rock it I rock it for the 10 years old Imelda ona phela tseba gore o tšere 100 ka question o tšere 100 ka smile o tšere 100 ka walk mara sang ka win and then I came with the title and na e be le no moswanyana ke le one ka ra ba le ba mebala mara ka ra ke tlo bakwa because the inner child is crying then ka boya ke le Mrs Limpopo pas gale ke thomile ka October ke tlo ba ka fetša ka October. Okay o ra rena go lena gore tla be re sepela leeto le le wena re ke gore ka bele re fitlha kae yes re botse gore go di kgokaganyo tsa ile ya gore go khwetša bjang. okay re thome ka nomoro ya mogala 079 629 0117 le ka phone le WhatsApp ya tsena okay and then ra lebella go le tlakala la Facebook ke CJ Imelda TikTok ke CJ Imelda Instagram ke CJ Imelda uno combine mabitso a ka mabedi wow CJ Imelda holistic healer motho ke ngaka ya ditaola motho ke se tsebisa di chakra ke se tsebisa dilo tse ka moka o go boditša gore yena o namella ka gore levels ke mo ile gore nya go ipona o fitlhile kwa gore gone go alafa batho ka dilo tse ka moka kudu se moyeng o CJ Imelda ke thebetša go bolela le wena ke dumela gore tso feditšang go di tlhalosa gona bjale di tla thuša ba bantši ba ile gore a ba tsebe gore ba direng ba tla ikopanya le wena gore 2026 ka nete bengwe go phadima go bona le nna ke a leboga ke lebogile hle ke ka mokgolong re fitlha mafelong ka gona taba ka le Mankoko Baby ke taba ya ka le Mankoko Baby go e ba le nna ya Thobela FM la bohlano le lengwe le lengwe nna ke kwele bo sehle wena go fitlhela re kopana gape la bohlanong le letlang tata.